end. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya ingin berbagi pengalaman tentang mesin jahit. Ini adalah mesin jahit besar atau high speed. Saya ini bukan penjahit ya, yang penjahit istri saya teman-teman. Tapi karena istri saya adalah penjahit, maka saya berusaha menjadi teknisinya. Jadi begitulah ceritanya teman-teman. Pada awalnya kami menjahit bukan menggunakan mesin besar seperti ini, tapi menggunakan mesin hitam. Mesin hitam seperti ini. Namun pada saat kami menggunakan mesin hitam seperti ini, banyak sekali kendala yang kami dapati. Di antaranya setelan mesin cepat berubah. Yang kedua, kalau menghadapi jahitan yang cukup tebal, sering tidak sanggup atau istilahnya tidak ketanjak lah begitu. Oleh sebab itu kami beralih ke mesin besar, yaitu mesin seperti ini. Mesin besar tentunya menggunakan dinamo besar. Nah, kami pun menemui kendala di sini. Di antaranya kalau ketika mati lampu atau mati listrik, kami memiliki genset dengan daya yang kecil. Kalau kami hidupkan genset, maka ya mesin kami tetap tidak bisa berjalan karena tidak tidak kuat genset kecil untuk menghidupkan dinamo besar. Oleh karena itu kami berpikir, dapatkah mesin besar menggunakan dinamo kecil, yaitu dinamo mesin hitam? Ya, diantaranya untuk ngirit hemat listrik ya kawan-kawan. Dan tentu mesin besar ini punya kelebihan sendiri. Yang kami alami setelah menggunakan mesin besar ini, yang pasti pertama jarang sekali rusak. Paling rusak ya ganti kerancangnya ya teman-teman, ganti kerancang. Yang kedua ya jahitan setebal apapun lancar saja kawan-kawan. Jadi saya sebagai teknisi tidak lagi direpotkan oleh istri yang sebentar-sebentar dia berteriak, "Mas, kok ini jahitannya kusut di bawahnya? Mas, ininya longgar, Mas," dan lain sebagainya. Padahal kita lagi repot juga. Nah, itulah kelebihan dari mesin besar. Tidak seperti ketika menggunakan mesin jahit kecil yang sebentar-sebentar bunyi mesinnya kasar, sebentar-sebentar jahitannya kusut, sebentar-sebentar jahitannya loncat-loncat, dan lain sebagainya. Sehingga kita harus turun tangan walaupun kita sendiri sedang repot banyak pekerjaan. Seperti saya katakan di awal, pada kesempatan ini saya ingin berbagi apakah mesin besar dapat menggunakan dinamo kecil. Nah, ini mesin kami sudah menggunakan dinamo kecil sehingga bisa menghemat listrik. Akan tetapi kalau berbicara mengenai kecepatannya, tentu saja tidak seperti menggunakan dinamo besar ya teman-teman. Tentu kecepatannya ya sesuai dengan dinamo yang kita gunakan. Dan mungkin tidak semua mesin besar dapat menggunakan dinamo kecil. Sehingga kalau kita ingin menggunakan mesin besar dengan dinamo kecil, ya kita harus memilih mesin mana yang dapat menggunakan dinamo kecil. Saya kira di pasaran cukup banyak baik mesin baru maupun mesin bekas atau second. Nah, cirinya apa teman-teman mesin besar yang dapat menggunakan dinamo kecil? Nah, di bagian sebelah kanan di bawah
roda gila ini sudah tersedia lubang untuk memasang dinamo kecil seperti ini. Nah, jadi memang sudah disediakan itu lubang bautnya ya teman-teman, sehingga kita tinggal memasangnya seperti berikut ini. Jadi ini lubangnya teman-teman, kelihatan ya. Maaf, ini karena tangan kiri saya memegang HP, jadi saya hanya menggunakan tangan yang sebelahnya. Ya, jadi kita pasang di situ teman-teman ya. Ya, kita pasang seperti ini teman-teman ya. Seperti biasalah masang dinamo kecil pada mesin hitam. Setelah selesai, kemudian kita colok listriknya. Kita colok listriknya, kemudian kita tes bagaimana larinya mesin setelah kita menggunakan dinamo kecil. Kita tes. Sekali lagi maaf teman-teman, saya hanya menggunakan satu tangan ini. Ya, kita lepas benangnya dulu ya teman-teman. I've been all around the globe trying to protect your soul.